Naitongnai khajanin tahuk tei bukhukchong. Ang tini norong bagi kothoma kaisa tipikya obongkha Jisu sungno sao angno lama angno koboi angno langma ani bisingti phayake khoroksa phana aphane oro phaimaniya phunmani no sung tamno bujimankha male Jisu oro srai srai kino phang kino sono saka Jisu sao bono lama bono koboi bono langma bini bisingtui thangke simre sung aphakai toni thanio thangui sawi nai naitongnai khajini tahuktei bukhukchong sung oro mungtham lama khanaka daltham kok khanaka number 1 tongo bono lama number 2 tongo bono koboi number 3 tongo bono langma lama hamani sung kwbangma o sungsaro borokmuni so ongoi lama rotogui tonglai jau sung byangtei thangkaba sung chukna hawa sawinai bo dormo tei thangke sini phalaba mathangjaknai sungba dormo mansinai kwbangma lama tei sung rotogui tongo tei bo sao sungno bo se koboi tei khoroksa bana koboi kwrui khoroksa bana kwthar bo kwrui tei joto danda paji joto tatal abo hai mamangse hani so bo se koboi hani tini phang phangga gosio tei number 3 saka angno langma Jisu Kristo se langma bo se sini thanio tongo sini langma bai gdaljak sung je kok sai tongmani hamar hor tongmani sung kwthangke tongmani abo bo se hani gosiwi sao tini phang phangke khajani tahuktei bukhukchong aboni bagui phaije sung kwbangma lama no sung rotok thai kwrui kwbangma borokno sung koboi hinui rothar thai kwrui Jisu sao bo simje khoroksa koboi kwbangma tongui mano kwbangma matai tongui mano haibano koboi wngya ereng ni borok ereng ni matai wngui mano borok koboi kok saya wngui mano borokno tatal khlai mano khuyok khiklai mano danda badi phunugui mano borok koboi wngui manya sungnai naikhe tini nogo sungchani borok kwbangma sung dormo hinui khlai tonglaio phiaba mungsache sini dormo abo wngkha kubui kwthang kaito no maniwi tongmani kaito no khlobui tongmani borok simse kubui dormo sungchani borok dormo bumung phallaio kaito ni thani mungsabano dormo pharmung kwrui mungsabano dormo hinui kwrui kubui kwthar kai kubui bwkhabai kai kaito ni thanio sung suri sanai tongmani abo simsi dormo buino chubawi tongmani abo simsi dormo kok kubui samani abo simsi dormo borno mwthangui tisamani abo simsi dormo borno nangkhru laimani chuba laimani abo simsi dormo kebo mungsa panaya abo byangtui ekmatra abo Jisu Kristo ni lamatui simise sung nugui mano bo simise lama kaham bo simise kubui kok sanai kubui samung tangnai kubui phwrwngnai aboni bagui bini bisingtui simise thangkangke sung chukna hawo sini langma theiplai mannai chukna hawa aphakai toni yagra bwkhago achugui manui nai sini phola obono saka sung kwbangma lama rotogui tongo sini phola no mwthangnani bagui khajani tahuktei bukhukchong kwbangma tei pherui sung rotogui tongo haibano jaga sawiya sung bothrai motongma jaga pukjagya hai wngui tongo Jisu samani kok khajani tahuktei bukhukchong obo ang samani kokya elombago norok naikhe nungnai John chapter 14 verse 6 naidi angno lama angno kubui
angno langma ani bisingti phaike khorsapana aba kai tone aro phai manya ni show sung chokrai bainai kwbangma lokorok chokrainai gesapana chaya nangyawoi sung dormo hne khachiklaioi khlaioi tongni sung chokrainai sung lengnai sung thipranai ekmatra Jesu Kristo ni lamotai simse sung rotoknani nango bini lamotai thangkai simse soi kubui nung naitongmani jaga soginai haika nung lama odek modek koroi phainai lama odek modek thangai chokrai phainai yakung rwainai selanai lengnai lama koroi thangnai lama sujabo sogi mani angnai sung lama kokoi mokoi grok pakok tei himui lengprawi odek modego sung chokrainai khajane tahutei bohokchong Jesu Kristo obase srai sereke sao sung bini bisingtei simise sung rotoknani nangnai tei keuni bisingtei ya sengsara kwbang mano phaio ang sim thangnai kwbang mano phainai teibo deri phaterarok ang se kuboi ang se norno charnai khannai ang se thangnai ang se norno lama soi teinai ani bisingtei phaidi hingke je norok doro mannai norok mathangjaknai kwbangma phainai obahai khajani tahuktei bukhokchong sung huske tongthai klaio Jesus sao sungno norok huske tongdi kewi phana lama ta koror jagdi norok kewi phana ta phemrol jagdi norok huske sijai tongdi norok sui sanmang tongdi hini sao sungno lama korjaya tei ke sungsara kwbangma deri phaterarok ajai phaiana borok sungno lama korornai lama bulernai nai tongnai khajani tahuktei bukhokchong sung obono phaidi Jesu Kristo Thomas no sao ang se lama ang se kubui ang se langma ani bisingtei phaike simsi aphakai tenara phai mannai hini sao phaide khajani tahuktei bukhokchong sung o elemani kok kubui kathang kai tor samani a kokno sa sung romlainai bini lamatei se sung himlainai bini lamatei himke simse sung lama shortcut lamatei soginai jagao soginai soi kubui motokmani bothare sung pugnai pugi mannai sung kinaro pugi tongnai horo yak sogya hai bothare jagao pugjagya kinaro pugjagui tongo motokmani hamya sung kubui bothare pogjagya ni bagui kubui bothare sa sung pugnani nangnai lama shortcut lamatei se sung himnani nangnai khajani tahutei bokhchong lama kolokma grok pakok koi mothor lengpra yawi o lamatei himyawi sung shortcut daktena lama suja jago soginai jat o lama sa sung nainai himlainai sungno Jesu Kristo phang phangno sao sung kwbangma ereng o sungchani bororok dormo hne khlai rotok tonglaio phiaba Jesu Kristo dormo khlaiji hini saya sini kaitor dormo khlaiji hini saya dormo bumung phalaji hini saya bo dormo sanamya sungchani bororok se dormo sanamo elamani kok kathara asuk naimani nugyakho sung bo dormo sanamani nugyakho sungno dormo hini samani nugyakho jotono dormo baike borok kuthui no mathangki choba jagya borna choba ki ekmatra obasi dormo tongmung kaham phurungki lama kahamo phunoka hingke chaya chugya no nung phurungi manka hingke basai manya borno nung sojai manke hamya no hamrei manke machaya borno khujak borno nung chari manke tei kangjak borno nung khane manka hingke alamo klaijak borno nung naimanke hamya borok hamya klaijak borno nung naimanke kwa khorak klaijak borno nung tisai manke simise ekmatra nini dormo obo simisi khajani tahuktei bukhokchong nung jesek borok no naslewi tongsakle chaya chugya nugui tongoi nung chobaya tongoile nung borno hamya sejawi tongoile nung naslewi tongoile nung sak torjagui tongoile borno sak nangya ngui tongoile borno hingsa khlaioi naslewi chajaya ngui makhang sombrai tongoile nung dormo hne jesapana khlai tongdi
hopong sapong nung topasa klayoi ok khali ok bukcha tongoi chaya naya tongoi suri tongoi le mung sa pano samungo klai glak khadeni takuk tei bukosong nung lang prawi thinai nini sak suri chaya ngi thanai ok bukcha tongoi nung suri sanin botamo khlainai samungo chuguya ngnai nung dormo hanir tukhe ok bukcha tongoi suri nai hini hingkang kile bebak nung abahi rokno nung sawi manani nango khadeni takuk tei bukokchong kwbangma borokrokno chung nugui tongo hayongo dormo khlaio hinui phiaba kaitor le kwthang kaito le jotoni boroni bwkhanano saimano bo boba ke dormo khlaitong bo jotoni boroni bwkhanano saimano sini khorokni bwkhnai tungsa karyawai bo lekhai mano bo bebak saimano an bokrogo bwkhnai tungmsuk tong bole bebak no lekhai saimano hisab tongo bini thani bo nini khawa tamo wansugui dormo khaitong abo bo saimano khadeni tahuk tei bukokchong aboni bagui seseng sini kwthang kaito no se kiri thai klaio singkeu kirinani kokrui singkeuni lamantei dormo hini khlainani bo kokrui khadeni tahuk tei bukokchong ekmatra jisu sakatini bo simise lama bo simise kubui bo se langma bini bisingtei phaike simse sing mutangjagui mano tini phola apakaitoni thani othangi sogui mano hingla singtei kono mungsa panoya khadeni tahuk tei bukokchong obo wngkha elongba kok kwthani kok obo ani kok ya khadeni tahuk tei bukokchong angkha kokma pirmasi ang ani video ni bisingtei ani channel ni bisingtei ang kokma pirmani si obo kwbangma hayungni borokrokno sing obo saimania tongo jisu sabo sing sinia tongo jisu tamo saklainani phai o hayungo bo kokma pirnani phai abo sese sing saisi manyako sing srapcha 5-10 minute phano sing joram soi khanai manya jisuni kothma kaham kaitoni kothma kaham bo tamni sanan bagi o sing jorama phaikya sing abo surse joram soi tongmanya sing busia sinise khanaya sinise baksa borok sing jisuni kok khana kase usuloi thango sing naslewoi phayo kotoloi thango jisuni kok thai kothma kahamno khananani kisisa channel phano khloke bo mothore sikhibibo bo nor sikhibibo chesi seleo sini borok kok kathar kaiten kokno ka sing khananani naya kwbangma ereng chaya rei tongmani abo rokno khe sing jukheno nailejau khadeni tahuk tei bukokchong kaitoni kothma kahamno khe kubui kok thaino hingke sing nainani naileya sing chernani naileya sing phaidi kwbangma hayungni borok singchani borok sing dormo hini khlai tongmani obo tamo jisuni sagri rokbo obo kono mungsa dormo kwrui dormo jotono dormo bumung kwrui dormoni kono bumung kwrui nung jeto sam kaham khlaimani buino chubamani buino nangkhrumani buino phurungmani buino lama kahamo talangui rimani bo simsi dormo borno chuba laimani borno tisa laimani borno muthang laimani obo simsi dormo ni mungsa pano bumung kwrui khadeni tahuk tei bukokchong norok wansogui nadi dormo tamoni hin dormo tamoni hin norok wansogui nadi norok sinai nungnai borok hingkai sing norok wansogui nadi dormo tamoni hin kana ani channel naitongnai khadeni tahuk tei bukokchong ani o video no naitongnai rok norok chajaka hingke kaisa tei kaisa share khlaidi norok comment khlaidi norok sungjanai muchungkhe tebo sungui mano sungjanai tongkhe tebo sungui mano norok like bo khlaidi tei subscribe khlaidi ani channel no halai leiya kaito lobjak thung kai tinin bagi asung sungtong saksari kwbang hamtaya bai ang video rok khlainani muchung tongphano jora
khlainani salary thango phan phaya wngui thango aboni bagui gobang khlaimanya wngui tongo bokha wathogui tongphano khlainani muchung tongphano jorao joram soimanya bai sak bilai thango bai ang khlaimanya ongo umsakhane tongsatong kaita lobjaktong amen.